Պատկեր 9 եւ 10։ Ժամանակական մակբայներ, temporal adverbs, adverbes de temps, avverbi di tempo։ Մտէք։ Ներողութիւն, այս թուղթը կրնա՞ք վաւերացնել։ Յետոյ։ Բայց ինծի ըսին, որ Քիչ մը ետք եկէք։ Ե՞րբ։ 4 օրէն։ 4 օրէն, աւելի առաջ չ'ըլլա՞ր։ Հիմա չեմ կրնար ըսել։ Ե՞րբ կրնաք ըսել։ Վերջը կը խօսինք։ Բացի այս թուղթէն, ուրիշ գործեր ալ կան, որոնք Եղբայր, քեզի ի՞նչ ըսի։ Յետոյ, ետքը, վերջը, քեզմէ զատ ուրիշ մարդիկ կան, որոնք կը սպասեն։ Ներողութիւն, բայց Տղաս, աւելի մի երկարեր, ներսս, դուրսս տակնուվրայ ըրիր։ Շատ աղէկ։ Ես ալ ձեր միութեան նուիրատուութիւն մը պիտի ընէի։ Նուիրատուութի՞ւն։ Խնդրեմ, պարոն, մի երթաք։ Խնդրեմ, աս դուռը բացուող է, հրամմեցէք, կը գրենք։ Ոչ, ոչ, հոգ չէ, յետոյ կու գամ։ Բայց Ետքը։ Բայց Վերջ։ Բարեւ ձեզ, սիրելի բարեկամներ։ Հիմա ձեզի պիտի խօսիմ վաղուան օդին մասին։ Այսօր օդը պայծառ էր, ինչպէս երէկ։ Այո, երէկ եւ այսօր արեւ կար։ Վաղը ամպոտ պիտի ըլլայ։ Այս եղանակին յաճախ ամպոտ կ'ըլլայ, երբ արեւը շուտ մայր կը մտնէ։ Առաջ այդպէս չէր։ Արեւը շուտ մայր չէր մտներ։ Նախ ըսեմ, որ ասկէ ետքը միշտ ամպոտ պիտի ըլլայ։ Արեւը շատ կանուխ մայր պիտի մտնէ եւ երբեմն կրնայ անձրեւել։ Յետոյ, աւելի ուշ, կրնայ ձիւն ալ գալ։ Վաղը չէ միւս օր կրնայ մերթ անձրեւ գալ եւ մերթ ձիւն գալ։ Վերջապէս, ըսեմ, որ տակաւին կանուխ է մտահոգուելու համար, որովհետեւ այս բոլորը մէկ անգամէն պիտի չպատահին։ Յետոյ, ետքը, հիմա, երբ, այսօր, վաղը, երէկ, նախ, յաճախ, շուտ, ուշ, միշտ, կանուխ, մերթ, երբեմն, վերջապէս, տակաւին, մէկ անգամէն։